Пасэрей адыгэхэр хы зекӏуэ ӏэзэхэу щытащ. Гъэщӏэгъуэни абы зыри хэлъкъым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, ахэр хы ӏуфэм ӏуст. Абы къыхэкӏкӏэ ижь-ижьыж лъандэрэ кхъухьхэр ящӏыфу, хы гъуэгухэр фӏыуэ яцӏыхуу, нэгъуэщӏ къэралхэм хыкӏэ зэпрыкӏыфу щытащ. Япэрей алыджхэмрэ итальян тхыдэрытххэмрэ я ӏэщӏагъэхэм уеджэмэ, абы и щыхьэт куэд урихьэлӏэнущ. Дигу къэдгъэкӏыжынщ хым епха адыгэ псалъэхэр. Хы, хышхуэ, псы тӏуащӏэ, тӏуащӏэдэс, хыӏу. Псыпыху, псыдэж, хыуае, хы ӏуфэ, хыблыгу, хыжь, хыкъумэ, кхъулъэ, хыджащхьэ, хысыдж, хыщӏэ. Хытӏуалэ, хытыку, алтэс, къаблэмамэ, кхъуафэмафӏэ, кхъухьыдзэ, кхъухьтет, кхъуафэ. Вэкъуэ, вакхъуэлӏ, гъурзэкӏапсэ, кхъухь, кхъуафакӏэ, кхъуафэ, кхъуафэпш, кхъуафэлӏ, анэзэжыг. Анэзэ, чэтэныбгъуэ, кхъуафэлъакъуэ, гъурзэ.